Ya tabi peninga begulai baru kitai ba program ensera enggau jerita tuai kitai ungkup ke lemai tu kena ke 31 hari bulan lapan taun 2024 tusun ke 36 lemai tu menyadi au. Aku udah nganjung ari pagi tadi enda ingat ke tusun berapa nih 33, 34, 35 tu 36. Reti nya sehari tu udah empat tusun. Maya aku lepa munyi ku aku enda milih ni naka pemayuh ulih danjung. Aram kitai beperindang ba tusun ke 36. Nyadi uju tusun 35 aku ngeleka kitai sentang penatai pemulai Bujing enggau Empena. Laban sumpah tiang rumah udah derebah ke nya meh tembawai lama sida kelia de seberai rumah ke diatu menua Batang Lumbai. Unchang enggau Unching natai ke Terimpu lalu ngambi apai enggau indai iya ke lama udah dibun Keling enggau Kumang de Panggau Libau debali ke Keling nyadi batu. Oh naka meh pengaga sida de Batang Lumbai. Nyu merap orang ke enda meda agi orang ke rabun mata diatu nyudah tuai sida nya. Tang meh laban ajih nya bisi menyuka ku tau meda seduai pulai baru. Gaga endar. Kelebih agi indai engkung tauka indai sapit. Indai umban apai umban mega baka nya. Semua sida iya serumah enda alah telah enda alah padah disebut aku dirintai ku jaku ditu. Nya meh jeleka ka aku ga peninga au laban ukai entu batang cherita tang laban tu siri sigi siri danji Panggau Libau ba ti siti siti genteran aku nguji mulai ka pengingat kitai baru enggai ku utai tu lesap pia aja. Au aaa. Nya alai leka kitai pengaga nya tadi tentu meunchang ngunching ngasuh apai enggau indai iya begulai enggau indai ingkung laban indai ingkung nadai orang nupi agi. Em gaga bujing enggau empena menyadi. Oh dikenang kitai ke diatu kitai mulai ngagai pejalai nyabur sebayan bisi menyadi iya dalam tubuh ke ingat ke menyadi au tang aku nyebut nyabur sebayan aja ambi aku enda suah nyebut dua-dua nya raja nengah tasik ba tubuh iya. Pia mega pengayau Ranggi enggau Nyandau Batu Ilau. Sida tiga ke datai ari tuchung bukit sigi sepengudah ninggal ke menua Munggu Tekung. Nya alai lebuh ke datai di tuchung bukit nya tadi, dia deh nyabur sebayan lalu bejaku enggau adi iya Nyandau Batu Ilau. Uji ke adi tenung ngena batu tenung raja palik giga ari bukit tu meh tinggi bukit tu. Pia ku nyabur sebayan. Ada da pansut ke nyandau batu ilau, batu tenung raja nya tadi. Depusin kia kanan, depusin kia kiba, detenggau kia ke langit, detenggau kia ke tisi semua deperati kia memagang. Tenyu baka asap ba belama utai depeda aku tu aka. Tenentu ka nyadi depeda. Tanah tu ukai nya pandak, ukai nya mit, besai menua. Ii, teni naka ulih madi. Nadai ku ka nyadi nyebut lebih ari nya. Huh, sebut ke di ke ngembuan utai ke patut. Ti bangat enda alah nya ari puchuk kayu nya. Pia ku nyabur sebayan nunjuk ke payu uhh pun kayu siti. Baya peninggi, kira ke nya meh tinggi agi da tuchung bukit nya. Nya meh meda baka nya dia da pengayau Ranggi lalu ngasur ke nyandau. Peda dasur ke iya tanya mai ngasur ke siku nya lalu telempai ba entang dan ke ba mua ke hari baru. Nyandau lalu mekechit ke niti dan nya tadi ngelawa dan siti agi udah nya nyentuk datai da puchuk. Oh datai da puchuk nya menyandau iya lalu nenung. Ngena batu nya. Giga batu. Dini enu tunga enu anak aku umpang. Anak tuai iya pengayau ranggi. Nya utai dikesayau ke nya. Pia dek ku jaku nyandau batu ilau. Peda da batu ilau nya tadi lalu bepusin da tapak jari iya. Ngiga kediri enda nitih ka jaku chara nyandau deh. Oh bepusin da batu nya tadi balat amat pusin ne. Nyu berasai beribut. Da nya batu lalu ngetu. Ada tepelintang batu nya tadi nunjuk ke langit bediri. Apo aka pia ko nyandau bejaku ari atas puchuk kayu. agi da langit din. Ti batu tu betul tunjuk ke iya. Nemu mah aku nya agi da langit ti amat agi langit taban nindur. Perati ke dulu. Peda memanah tenda liat da nyabur sebayan menyadi duai nya duai pengayau ranggi ke baruh tak ada bekechit sekali perejuk iya udah datai tengan kayu. Nya sama ka meda. Nya baru nyandau batu ilau bejaku baru ngagai batu nya. Anang semina nunjuk ke langit ukai nya mit langit nya besai. Pedis amat mata kami mensia ka nimpai. Tepadah ke dini endur. Peda lalu beginsit ga batu nya tadi. Terang utai ke pansut ari batu tada panchar ke menyadi. Nya meh sida tiga ke meda nya tadi. Dia beratika amat bisi langkau sebuah buah siti ti kediri diri. Enda begulai enggau orang langkau nya. Depeda sida tiga dia dah apai tuai enggau indai tuai orang siku enggau bisi nembiak lelaki enda ga jauh. Gaya umur. Peda duduk dugau-dugau. Nguan bejur tubuh. Atai mutai enda ngemerinsa-rinsa nya menyadi. Bejur tubuh nya dipeda sida tiga. Nya alai kain ke kena malut tubuh nya dipeda bedarah. Kain. Nya. Nya meh. Tetu nya tadi pengayau Ranggi iya ke ngansak semak ke agi meda utai ke baka nya ba anak iya atai mutai enda ngenyinu nya iya meratika. Apo dana. Anak guai ngejang mepu anak apai di datai. Bisi aku datai dum tat ka enda lama da kami ngenatai ke diri empu. Sinta seput panjai ka. Enti apai da datai indai mega tetap ka datai anak tat ke diri empu dulu. Nya alai peninga. Ai mata pengayau ranggi enggau nyandau batu ilau nalah tekat. Tebubuh baka telian terutu ai ujan. Pia mega ngi nyabur sebayan. Iya bisi ngasaika dia da duku iya nyabur ke dalam tubuh asai ke angat. Baka nya mega ngi raja naga tasik meda utai ke baka nya. Chukup pemerinsa. Ari Batu Ilau ke nenggau nya tadi didinga jaku apai tuai ke munyi tu. Nasib endar kitai tiga ulih ngambi iya ngelari ke iya. Orang derumah benung betachah nyedin. Aram igat. Tuan atau enda pulai ngambi nyadi di duku bai anang enda ngemai duku. Wai. Ibun nembiak tu sinu kasih ke iya. Buji udah nerengkah kediri empu ba palan endur orang ke nyerang ngayau menua kitai. Ditu dulu seduai. Enti tiga hari kami duai dum enda datai. Taban ke awai. Enti iya gerai tanya dini endur menua iya. Nya alai kami duai mupuk diatu. Nya meh menyadi ninga utai ke munyi nya nyunda nyamai dedinga. Terangkat asai bulu pegau enggi sida tiga ke benung ninga jaku apai tuai nya madah ke rumah panjai sida benung tachah ke munsuh. Apo. Nemu nya umpang menyadi labuh ngagai endur rumah panjai orang ke benung betachah. Tu ke ngasuh iya merinsa nadai hari orang ngidup ke iya. Nemu menyebur sebayan nama utai ke nyadi ngagai umpang diatu. Aa. Reti nya umpang bisi utai ke padah. Tang dalam pekara ke sama umpang ti enda diidup ke iya sigi mati. Nya alai enda mukai-mukai laban apai iya Uncha ne ngi nyandau Batu Ilau ngasuh iya ngemai kerubung aki gumba laban nemu sigi nya aja chara kena nerebai ke terimpu ke langit mingkai. Dia deh nyandau mansut ke nya lalu bejaku, Taban ke kami tiga ngena kerubung dik aki. Nerebai ke diri empu ngelawa menua ke udah ditenggau ngena batu ilau nya. Anang limpang ke bukai jampat lengkas ke. Pia deka nyandau batu ilau madah ngagai kerubung aki gumba. Nya meh sida tiga lalu nepan ba kerubung nya dinga lalu entachang. Au peda lalu entachang dinga nya lalu rauh-rauh munyi menyadi. Nyugu mesih ari atas pun kayu sida tiga mupuk ngelayang nerebai ke terimpu ke langit tinggi. Ha. Oh terebai deh sida tiga sehari hari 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 nya ngenyauh nya ngenyauh nya debai. Nyunyuruk remang. Datai ba remang siti empai ga bemunyi nya tadi berubah agi ga ngelaju nya kerubung ki gumba ngelayang. Tinggi amat. Ya menda lama udah nya dipeda lalu bepusin lubang ribut. Puh. Nya tengah tujah kitai aka. Sigi nya nadai jalai bukai. Nya melubang ribut ke dipeda sida ke nyu bepusin mula ula enda nemu ku agi amu utai kilat nyambar ga dia nama nya tadi mangka ga baka bisi utai ke disambar. Em lama agi nyu berasai ga chelap agi lama agi nyu ka tema agi lubang ribut dia demparan nyebur sebayan iya lalu ngasuh kerubung gumba nya ngetu enda lama. Lebuh kerubung gumba nya ke ngetu, dia deh nyabur sebayan iya lalu mukul tali ati. Buka iya tali ati menyadi iya lalu bejaku munyi tu jaku nyabur sebayan. Tujuh hari timpuh sepengudah tu, enti nyabur sebayan nadai mulai kediri empu ngagai emperan panggau. Nya alai kangau aku tu munyi tu jaku aku. Aku ngangau ke bala anak bala uchu bala sendi menyadi aku laban aku enda tau enda nyebut. Kita enda tau enda ngaga kayau burung, kayau ngelawa menua tinggi. Nya alai kingatka, sepengudah tujuh hari kita enda tau enda ngenatai kediri empu laban kita ke ulih terebai. Nya alai. Bujang Langgai Tajai enggau Medang dua iku diri menyadi dikangau ke aku, enda tau enda enggau. Aku mega ngangau ke diajung Raja Burung da menua Kilang Sengalang Burung ngambi ke ninga kangau aku tu. Pia mega aku ngangau ke di Rumping laban di ulih ditulung endu Naul endu Ruai Bejugu nerebai ke rimpu tinggi ke langit mingkai. Nya alai semua kita ke ulih nerebai kediri empu, kita ke betubuh enda tau enda ngenatai kediri empu enti tujuh hari aku nadai mulai kediri empu ke emperan panggau. Nya alai pesan aku tu debai ribut ngambi ke ribut muput ngagai bala kita. Nya menyu begau menyadi ninga seruan nyabur sebayan ke munyi nya. Enti tujuh hari nadai mulai kediri empu. Ajung Raja Burung enda tau enda ngenatai kediri empu. Au a pia mega Rumping uchu Bungai Nuing laban ke ditulung endu Ruai Bejugu enda tau enda ngenatai kediri empu. Pia mega Bujang Langgai Tajai dua iku enda tau mega enda datai. Nyambar Menau Lelang iya mega burung enda tau enda datai. Tu meh ke disebut nyabur sebayan kayau burung ba terubah jalai iya ngelawa lubang ribut. Kingat ke nya menyadi au kayau burung. Haa tu iya. Nya alai lebuh sida iya tadi ke mansa menua lubang ribut dia dendu benang mas dedinga lalu nyaut ba tali ati nya. Dini kita diatu aka ba ni. Ii benung ka nama keteri empu ba lubah ribut. Nama kena kita ka nama keteri empu. Kerubung aki gumba. U anang ku benang mas bejaku. Anang ngena kerubung aki gumba. Tang ngena chara lesap. Enda ulih tama ngena semua perengka pekakas mensia. Utai ke ba baruh dunya enda ulih kena segi pechah. Pia ko endu Benang Mas. Tang endu Benang Mas enda madah kediri empu dini endur menua iya diatu. Semina endu Benang Mas bisi bejaku munyi tu ngagai Nyabur Sebayan. Aka anang terunda-runda dalam pejalai. Menua tu dikumbai menua peruai langit landai baka bingkai tanggil layang. Menua tu dipegai Raja Labung sengkabung bebaju besi ke ngembuan batu kudi puchau ngemali ari. Nya alai tau lalu kitu. Ditu semua orang enda sama enda sebaka ati. Nya alai anang ngemuntangka pejalai diri empu enda tau enda bejimat, enda sama enda sebaka. Pia ku Endu Benang Mas madah ngagai Nyabur Sebayan dedinga mega nyandau Batu Ilau. Pesan Benang Mas enda tau ngena em kerubung aki gumba sigi enda ulih pechah. Nya alai enda tau enda ngena chara lesap chara ajih ari menua Panggau Libau. Nya chara ke betul. Laban endu Benang Mas iya bisi tinchin pengajih menyadi. Arap ke endu Benang Mas udah ngemai endu Ilam tama kin. Aaa. Nya alai endu Benang Mas iya udah nemu. Nemu menua nya ke dipegai Raja Labung, sengkabung bebaju besi. Menua peruai langit landai baka bingkai tanggil layang. Au aha tinggi di langit tampak bebendang. Nya nama menua lalu Raja Labung ngembuan batu kudi puchau ngemali ari umah iya mensia nya. Nya alai ninga padah kendu Benang Mas munyi nya dia deh nyabur sebayan. Iya mela tadi laban ke bediri ba kerubung aki gumba. Bepegai dulu kitai ditu aku ngatur. Aku enda tau enda ngena ajih. Kitai ari menua Panggau Libau. Pia ku Nyabur Sebayan. Dia di Nyabur Sebayan menyadi iya lalu mansut ke utai ari temilah iya empu. Nyadi utai nya diberi aki iya Kemping Padi Bujang Belimbing Besi Sempa Jawa Setangga Tali. Lama udah baka abus utai nya. Dia lalu de. Tanya iya, Ditempap kia demua belah tubuh lalu diunsut kia memagang. Em, utai nya ba tubuh iya, ba tubuh Nyandau, pia mega ba tubuh Pengayau Ranggi. Nya alai sepengudah sida tiga tadi berasai lempung tubuh sepengudah ke datur nyabur sebayan baka nya, nya mekerubung ke gumba lalu ditangkap Nyandau Batu Ilau lalu ditepu dalam temilah iya. Semua utai. Diatu, nadai ulih dayan ke. Begitu ke duku seduai diadi, pia duku jaku. Duku nyandau, duku pengayau ranggi, temilah nyandau, temilah pengayau ranggi, dambi nyabur sebayan memagang. Dia deh nyabur sebayan menyadi iya lalu rangap malik ngelawa langit. Semua utai nya ditelan iya memagang. Amat pintar nyabur sebayan. Enggai ke pechah digasak ke pusin lubah ribut. Nya alai sebudah ngatur nya, dia deh iku sirat sida tiga lalu ditanchang ke nyabur sebayan ba enggi iya. Kitu ke iku ujung sirat seduai diadi tanchang ke ba sirat aku. Siku ngembar aku mua ari kanan, siku ngembar aku mua ari kiba. Aka aku emparan Raja Naga Tasik laban di bejari kiba pegai tegap ke tubuh adi tua nyandau Batu Ilau. Tua sama ngepit. Pia mega aku laban jari ari kanan di ari kiba pegai tegap teguh ke mega tubuh pengayau Ranggi. Tua sama ngepit, seduai mega sama bepegai. Diatu, aku ka mekechit ngagai lubang ribut. Eh, deh menyadi nya alai ku leka kita dulu au, nyabur sebayan. Diatu ka mekechit ngagai lubang ribut ke kala udah ka nyarik ke tubuh bala uchu bala anak sida iya. Nya alai enggau tu aku mupuk dulu au. Ha ngarap ke bisi orang sponsor lagi menyadi ha sinu ka aku. Nya bisi nombor baru aku menyadi bisi lagi amat sambung aku tu menyadi ha. Nya alai enggau tu mupuk dulu aku. Terima kasih peninga mupuk aku ha.